Kawsayninchispaq, kay musuq pachapi ayllupi tiyananchispaq. Kunanmi qhawarisunchis ayllupi kawsay. Wayqipanaykuna llaqtamasiykuna, lluy Perú suyuntinpi uyariwaqkuna, qankunapaqmi kay willarikuyta apachimuykichis. Huk musuq unquymi rikhuriramun tiqsi muyuntinpi, Perú suyunchistan chayaramun coronavirus sutiyasqa unquy. Lluy runakunatan machulanchiskunata ima unquyachipushan. Kay unquymi wañuywan chayaramun. Chayqa sumaqllatayá kawsakusunchis, amayá llaqtanchiskunamanta lluqsisunchu, amapuni hatun llaqtakunata urayusunchischu. Kay unquymi qunqayllata hap'ikun, chayñataq niñucha qaracha sipascha llaqtanchismanmi chayaramunman. Hmm? Coronavirus? Imataq chayri? Viruspas coronayuqchu? Corona, coronavirus ninkushina. Wañuchiwasunchischu. Imachataq kay coronavirusri? Imacha eh? Manchakunapaqma kayqa kashan. Imaraykuchá chaynata sutiyarunku? Imaraykuchá? Kukuchichus hina. Papay, mamay. Waltiku waway, iman karun chayaramusqankitaq? Ay wawallay, mancharichiwankikumá. Imaraykun chhaynata chayaramunki? Huk musuq unquysi rikhuriramun tiqsimuyuntinpi. Chayrayku usqhaylla kutiramuni. Wayqipanaykuna, sumaqllata uyarinaykusunchis. Ch'inllapi qallariyusunchis. Ñan yachasqanchis hina radiokunapi imaymanata kay unquykunamanta willayakamushanku. Chayqa ancha llakikunapaqmi. Ari, chaynatan nishanku, q'alata sapawasunchis. Ajá, nishankun, manas imawanpas qhaliyasunchu. Kukuchis hina. Wawachaykuna, sumaqllapiya ch'ulla ch'ullallamanta rimarinakusunchis. Manan kunallanraqchu kay hina sasachaywanqa tupanchis. Ichaqa llallisunpunin kay unquytaqa. Ari, wawaykuna, sumaqllataya rimanaykusunchis. Allinta kay unquyman churakunanchispaq llapallanchis ayllumasintin llank'aspaqa llallisunmi. Radiopi uyarinchisña riki. Kay unquysi machulakunata, kuraq warmi qharikunata apakapushan. Huk unquyniyuq runakunatawansi hap'ishan. Ukhuruqtinchisi achiqtinchispis unquytaqa lluyman mast'arinchis. Kunanqa llapanchismanta qhawananchis imaynatan kay unquy sasachawasqanchismanta hark'aykusunchis mana llaqtanchisman chayamunanpaq. Pipis kay unquymanta astawan mast'arimunmanchu. Wiraquchay, nuqan chayraq llaqtamanta chayaramuni. Ayqikamuni ancha manchasqapuni. Ch'inlla wawachaykuna, astawan kay unquymanta yacharinanchispaq waltikuchata uyarisunchis. Nishankutaq kay unquysi mana rikukuq unquy. Karu suyu llaqtamantaraqmi chayaramun. Ukhu hinallas rupharipas hap'ipusunki, kallpaykipas pisiyapun. Askha runakunas wañuyushanku machu runa kasqanku rayku. Hinaspapas huk unquyniyuq runakuna paykunatapas kay unquy apaykapushan. Imaynatataq hamusqayki llaqtamanta kay unquytari hark'amushanku? Papay, lluy Perú suyunchismi wisq'asqa tarikun. Manan pipas lluqsiyta nitaq haykuytapas atinkumanchu. Manan kay suyullanchispichu ichaqa tiqsi muyuntinpi chaynapuni tarikunchis. Wasinku ukhullapi runakunaqa tiyayushanku. Lluqsiyqa wañuy tariymi kanman. Upallachis! Mana allin pachapin kashanchis. Kay unquykuna tiqsi muyuntinpi runakuna wasillanpi wisq'asqa kananpaq. Ñawpaqqa manam pipis muchuymantaqa wañuqchu karayku. Lluy llaqtanchiskunapi yanapanakuq karayku. Aynillapi huk sunqullapi llank'aq karayku. Pipas maypas wasinta ruwaq karan chayqa lluy yanapanakuq karayku. Sichu chakatapas llaqtantinkunapaq munarayku chayqa huk p'unchawllapin llipiykumanta atipaq karayku. Lluy warmipas qharipas takispa tususpa ima. Chaymi allin kawsay karan. Allin kawsay lluy llaqtamasinchiskunawan, lluy tiqsi muyuntinpi hatun tayta mamakunawan, apunchiskunawanpas chhaynapuni karan. Taytakuna mamakuna kunanqa sumaqta wakmanta tupaykunchis kay sumaq kawsaymanta rimarinapaq. Sumaq kawsay kananpaqqa ayninakuspan ayllu sunqupi yanapanakuspa tiyananchis. Imaynan chay sisichakunaq ayllun munayta llank'anku llapankumanta, manan ch'ullallapis, manan huqllapis qillaqa kanchu. Llapallanku sumaqta wasita ruwanku, mikhunata itunku, manan paykunapaqchu, llapan aylluntinpaq. Imaynan wanquyrukuna t'ikata sumaqta ch'unqaspa apamunku wanquyru wasinkuman anchaypi sumaqta misk'ita chayarichinku. Paykunapas sumaqta chaninchasqa ayllu sunqupi tiyakunku. Urpichakunapas sumaqta ayllu sunqupi tiyakunku. Nuqanchis runakunapis sumaqtan ayllu sunqupi tiyakuq karanchis. Kunanqa chaypi siyapushan, chay sumaq kawsay wañuyta munashan imanaqtin. Chaypaq waqmanta sumaqta sunqunchista kutirichisunchis, sunqunchista qhawaykusunchis. Manachu kay pachapi kawsananchis kamalla munanaykuspa kasunman? Manachu kay pachapi kananchis kama ayninaykuspa kasunman? Imanaqtinmi kunan mana chakrakunata llapanchismantañachu llank'ayta atichanchis. Waqmantay kutirisunchis imaynan ñawpaq taytanchiskuna yachachiwaranchis sumaqta chaninta tarpuspa, muhuta ayninakuspa, kallpata apaspa, aqhachantin, mikhunachantin, munanakuspa, tusurukuspa, waqarukuspa, anqusuchata ruraykuspa, pachamamanchisman sumaqta t'inkaykuspa, sumaqta chaninta rurakuranchis. Anchaykuna sumaq kawsay, anchay chanin kawsay. Wasita rurakuqtinchispis tiqsiyninmantapacha rumita q'ipiykuspa hamuq karanchis. Anqusuta ruraykuq karanchis. Adobita llapanchismanta sumaqta pirqayuq karanchis. Wasichakuypitaq ichaqa sumaqta, chaninta, kusikuywan tukusqanchista tusurukuq, waqarukuq karanchis. Anchayllan kay kawsayqa, anchayllan kay kawsaypachaqa. Chay qhipamanqa imapis kachun. Wañuq runa hina, ripuq hina runa, sumaqta chaninchaykusunchis, allinta marqanaykusunchis. Chayllatan rimapayamuykichis, astawanqa sunquykichista kichariychis, hinaspa qhawariychis imaynan kay sumaq kawsay kanan anchayta. Urpillay sunqullay kutinanchiskama, tinkunanchiskama. Chayna kaqtinqa wawachaykuna nuqanchispas wisq'aykusunchischá llaqtanchista. Amataqya huk llaqtakunaman lluqsisunchu. Ima runapas maymantaña chayamuqpis 14 p'unchaw huk ch'uqllacha ruwasqanchispin tiyanqa. Chaykamataq mikhunata uhanatawan haywarisunchis. Sichus 14 p'unchawpi unqunqa chayqa amapuni achiyusunchu. Manapunin Pipas. Chayna kaqtinqa postaman wahachimusunchis doctorkuna hamunanpaq. Ayllupi huñusqalla llank'asunchis chayqa kay muchuytaqa wasapachisunchis huk kallpallapin. Imataq coronavirusri? Huk unquymi usqhayllan p'itayrun runakunaman, wañuymanmi apawasunman. Imanawanchistaq chay unquyri? Umatan nanachiwanchis, kunkata nanachiwanchis, sinchitapuni ruphapakunchis, ch'aki uhu iman hap'isunki. Imaynatan kay unquymanta hark'anakusunman? Makinchistan jabonwan, asewan, phusuqu sapawan 20 yupananchiskama qhaqukunanchis. Chaymantataq unuwan ch'uyanakunanchis. Sichus uhu, achi hap'iwanchis chayqa siminchistan mukikunanchis marq'ayninchiswan. Sinqa, simi hark'anakunatan churakunanchis. Manapunin qhilli makinchiswanqa uyanchista llamikunanchischu, aswantaqa amapuni sinqanchista, siminchista, ñawinchistapas. Amapuni huñunakuykunaman, nitaq raymichakuykunaman risunchischu. Amapuni maypichá runakuna ch'unkunakushanku chaymanqa achuynanchischu. Karullamanta napaynakusunchis. Allin chayasqatapuni imatapas mikhusunchis. Imaynatan chay unquywan hap'ichikusunman? Chay unquywanqa hap'ichikusunmanmi sichus pillapas hispanchispi uhuqtin achiqtin. Kallanmantaqmi sichus nuqanchis pillawanpas tinkuspa llaminarukusunman chaypas. Imatataq ruwasunman kay unquywan hap'ichikuspari? Ayllunchismantan t'aqanakunanchis sapaq ch'ukllaman. Siminchista mukiyrukuna marq'ayninchispa ukhunpi, hinaspataq waqhana usqhaylla Policía Nacional 105 yupayman. Hinallataq Ministerio de Saludpa Sistema de Atención Móvil de Urgenciaq yupayninkunaman, 106 utaq 107 yupaykunamanpas. Gobierno del Perú. El Perú primero.